Wednesday, April 5, 2023. Good morning and welcome to the midweek edition of the program Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Ɛn wi we de bring dis edition of di program, Good Morning Salone, kam to yu, mi na Sapti Yukalon. Ɛn Musa Kama na mi yon nem. Tide insay di program, Radio Democracy go bigin luk insay di difrɛn tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn du insay di las 5 ia sins dɛn diklia am as wina insay di 2018 ilɛkshɔn. Wɛl, April 4, 2018, di National Electoral Commission diklia Prɛsidɛnt Bio as wina ɔf di 2018 ilɛkshɔn. 5 ia frɔm da tɛm de to naw, aw fa Prɛsidɛnt Bio dɔn go fɔ implimɛnt divɛlɔpmɛnt ajɛnda dɛn, lɛk fɔ ridyus di westej ɛn ɔlso jɛnaret inkɔm ɛn manej di stet ikɔnɔmi ɛn ɔlso impruv di livin kɔndishɔn ɔf Salon pipul dɛn. Fɔ kam luk at dɛn ishu dɛn ya so insay di program, earlier bin dɔn introdyus di prɛs sɛkritri to Prɛsidɛnt, we na Yusuf Keke Thomas Sandi, ɛn ɔlso insay di studio wi dɔn bi jɔynd bay Thomas Dixon, a journalist and social commentator. Good morning, Thomas Dixon, and welcome to the program Good Morning Salone. Good morning and thank you very much. Kɔntinyu fɔ ste wit mi insay di program. A kam to Yusuf Keke Thomas Sandi. As a lay di besis fɔ lisina dɛn, 5 years back, di National Electoral Commission bin diklia Prɛsidɛnt Bio as di wina afta di 2018 ilɛkshɔn. Frɔm da tɛm de to naw, as di prɛs sɛkritri, Prɛsidɛnt Bio bin di ed ɔf di prɛzɛnt gɔvmɛnt, aw fa i dɔn go fɔ implimɛnt divɛlɔpmɛnt ajɛnda dɛn? Wɛl, tɛnk yu egen, once again, Musa. Bɔt ɔlso, mek a stat fɔ tɛl mi Salon fambul dɛn ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ di sɔpɔt we dɛn dɔn gi to di prɛsidɛnt ɛn dis gɔvmɛnt fɔ di pas 5 years. Wɛda yu vot fɔ prɛsidɛnt in 2018 ɔ yu nɔ vot fɔ prɛsidɛnt in 2018, bɔt a want fɔ se tɛnki on behalf of the president, bikɔs truawt dis 5 years, wi dɔn implimɛnt plɛnti programs, plɛnti aktivitis, ɛn plɛnti pɔlisis dɛn we di gɔvmɛnt dɔn put in ples. Mebi sɔm se yu nɔ vot fɔ prɛsidɛnt in 2018, bɔt durin dis pas 5 years, yu si se prɛsidɛnt dɔn tray fɔ put, fɔ instans, di Gender Equality and Empowerment Act togɛda, we yu lɛk ɛn we yu sɔpɔt. A want tɛl yu tɛnki fɔ dat de. Mebi egen, yu nɔ vot fɔ prɛsidɛnt in 2018, bɔt yu si se di prɛsidɛnt implimɛnt di Free Quality Education Program, we dɔn bɛnifit ɛn gi pikin dɛn aksɛs abawt 3.1 milyɔn. Yu lɛk da pɔlisi de ɛn yu de sɔpɔt am. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Mebi yu nɔ vot fɔ prɛsidɛnt in 2018, bɔt lɛk mi brɔda ya, Thomas Dixon, na jɔnalist. So i sɔpɔt prɛsidɛnt, we prɛsidɛnt tray fɔ ripil di kriminal seditious libel. A tɛl jɔnalist dɛn bak tɛnki fɔ dat de. Mebi egen, yu nɔ vot fɔ prɛsidɛnt, bɔt yu si se prɛsidɛnt tray fɔ mek shɔ se kɔnsɔlidet wi pis ɛn tray kɛr di Bintumani 3 kɔnfrɛns, we put togɛda pipul dɛn fɔ mek wi si se aw wi go establish di Peace Commission. Yu bin lɛk da patikyula pɔlisi ɛn da programs de. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Fɔ diskɔs wetin prɛsidɛnt dɔn du, i go fayn fɔ le di besis in di kɔntɛks fɔ mek a tɔk abawt tu impɔtant faktɔ. Wan ɔf dɛn faktɔ de ya na di kwɛstyɔn we a want stat fɔ aks. Wetin prɛsidɛnt bin inɛrit in 2018? Bikɔs fɔ mek yu ɔndastand wetin prɛsidɛnt dɔn du, wi gɛt fɔ bigin jɔj am bay dat de. Bay 2018, we prɛsidɛnt tek ova, wi rialayz se di APC in 2017 bin dɔn diklia dis kɔntri austerity measures, we min se at da tɛm, wi na di onli kɔntri ɛn di onli gɔvmɛnt we tek ova wit austerity measures. Bɔt i nɔ stɔp de. Di ikɔnɔmi was almost on life support machine, dɛn krash am bikɔs wi gɛt huge external and domestic debt. Wi ɔlso bin gɛt huge state liabilities. Wi ɔlso bin gɛt double digit inflation. Ɛn bikɔs ɔf di fiscal indiscipline ɛn di rampant corruption we bin de, in 2017, IMF bin dɔn sɔspɛnd dɛn disbursement and support to the government of the APC, the World Bank, European Union, African Development Bank. Dɛn ɔl ɔlso bin dɔn withhold dɛn budgetary support in 2017. Naw, dis ɔlso min se bay di tɛm we wi kam bay 2018, wetin wi ɔlso inherit was di fakt se wi international reputation bin rili, rili bata bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn. Di standards na ɛdyukeshɔn bin dɔn drɔp drastically. In fact, at a point in time, wi si there was a video we bin kɔmɔt we pikin dɛn bin de tot bɛnch fɔ go sit MPSE. Corruption was a lifestyle. Mining sector, Di communities nɔ bin de bɛnifit. Cultural responsibility was almost absolute nothing. Infant mortality and maternal rates na bin worst among the world, and the health sector bin almost dysfunctional. Access to energy again and electricity or supply was like 16%. Wi also bin gɛt in wi laws obnoxious and unprogressive legislations. And then wi gɛt exorbitant cost of road construction dɛn we dɛn bin de du due to rampant corruption and dɛn bin poor quality. Wi mɛmba se ivin Wilkinson Road we dɛn bin du, it was 5.2 kilometer road we dɛn bin du wit 50.5 billion, but later dɛn increase to 80.3 billion. Okay. So that was one of the things dɛn we a wan tɔk bɔt as a context we wi inherit. Di sɛkɔn factor we a wan tɔk bɔt na dat whilst dɛn tin ya bin dɔn de, we na bin huge deficit in terms of wetin wi de kam inherit, bɔt also, as wi tek ova, wi gɛt tu twin global crises we apin. One of them na bin di COVID pandemic. Kɛkɛ Tamba, wi de luk at di issues dɛn de, bɔt lɛ wi luk at wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn achieve insay dis las 5 ia. Fɔ mek a go de, i go fayn mek a gi dis context, ɛn na in mek i impɔtant mek a gi dis context. Dɛn context ya na tin we una dɔn de rez, sɔm difrɛn pipul dɔn de engage yu directly. Di chalenj dɛn are clear and out there. So pipul go rili wan no aw una step in fɔ mek di chenj. Wɛl, tɔn dɛn chalenj ya to more better living of citizens. Oke, wɛl, no wɔri, a go tɛl yu kwik, mek a jɔs dɔn dɔŋ de. So wi also, we wi kam, wi gɛt two twin challenges of the global crisis: COVID-19 pandemic and the war in Ukraine. In fact, according to the IMF, di global crisis dɛn almost kɔst di global economy about 10 trillion United States dollars. Naw, i also min se di effect of dis na dat ivin countries lɛk US, las ia, the inflation was at 40-year high, UK 40-year high, Canada 40-year high. Naw, wit dɛn tu factors dɛn de, Prɛsidɛnt bin anchor di New Direction Manifesto on one simple thing: human capital development, free education. And as a result of that, in August, Prɛsidɛnt, true to in word and vision, bikɔs na tɔk ɛn du man, wi implement free quality education. So 5 years, wetin wi dɔn du fɔ increase access to education? Firstly, wi increase di budget for education by 22%, we na one of the highest in the world and in Africa. Wi also de mek shɔ se wi dɔn provide textbooks, learning materials for about 12,000 schools across this country. Wi dɔn increase salaries for teachers three times. Di fɔs tɛm, wi du 10% transport allowance fɔ junior teachers dɛn, 30% in 2020, ɛn 45% we wi plan, we wi dɔn stat frɔm 2023 to 2025. Wi also mek shɔ se wi dɔn recruit ova 12,000 teachers, train about 25,000 teachers. Wi also dɔn mek shɔ se school enrollment dɔn increase by 37%. So we min se wi mit di school enrollment about 1.9 million. Wi dɔn put am to 3.1 million. Bɔt wi nɔ stɔp de. Di retention rate of pupils na skul dɔn increase by 129%. Wi dɔn mek shɔ se during dis program, Prɛsidɛnt de provide feeding fɔ skul pikin dɛn across this country for more than 600,000 pikin dɛn. Wi dɔn increase di nɔmba ɔf skul dɛn across this country by 13%. So wi increase am frɔm 10,747 to 12,608. So dat na wetin wi dɔn du on education. Bɔt dɛn wi nɔ jɔs stɔp at education, bikɔs human capital development also gɛt fɔ include the health sector. So wetin wi dɔn du pan di health sector? Pan di health sector, wi also mek shɔ se we Prɛsidɛnt dɔn kam during these 5 years, wi dɔn increase di budget on health sector by 98%. So wi mit am at 6% in 2018. Naw wi dɔn increase am to 11% in 2020 and 11.6% in 2021. Wi no se health sector nɔ go function without health workers. So wi dɔn also mek shɔ se wi recruit ova 5,000 health workers. Bɔt wi nɔ stɔp de. Wi mek shɔ se bak wi dɔn increase di health infrastructure. So for instance, wi gɛt wi 80-bed Kirama Road Hospital we de, di 100-bed ɔspitul we de na Rokupa, ɛn plɛnti tin dɛn. Bɔt wi nɔ stɔp de. Wi dɔn mek shɔ se for the very first time, wi dɔn reduce di maternal mortality by 38%. We lower di MMR frɔm 707 417 to 443 deaths per 1,000 live births in just few years. Dis achievement min se wetin gɔvmɛnt dɔn achiv jɔs alon fɔ ridyus di maternal mortality, i lo pas di sub-Saharan countries. So in Guinea, for instance, the maternal mortality rate na 553. In Liberia, na 652. In Nigeria, na 1,047. In Kenya, na 530. But in Salone, na 443. So that's a huge improvement. Bɔt wi nɔ stɔp de. Wi also dɔn mek shɔ se, as I speak to you now, there is ongoing rehabilitation of all the 16 government hospitals across the country we gɔvmɛnt de pe fɔ. Wi mek shɔ se bak wi dɔn tray fɔ increase health facilities across wi kɔntri. So in 2019, wi bin gɛt about 1,397 health facilities. But in 2021, wi increase am to 1,569 health facilities. Wi also dɔn mek shɔ se wi dɔn increase across dis kɔntri CHCs. In Bombali, wi gɛt, in Karene, in Port Loko, in Pujehun, bɔku bɔku ples dɛn wit gud gud facilities dɛn. Bɔt wi nɔ stɔp de. Wi mɛmba se bak, bikɔs uman dɛn bin de sɔfa we dɛn gɛt bɛlɛ frɔm remote areas dɛn, wi introduce di National Ambulance Service. Oke. We wi introduce am, dat dɔn mek shɔ se wi dɔn tray fɔ sev about 40,000 lives across this country. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. In case yu jɔs de tune in, yu de lisin to Yusuf Keke Thomas ɛn di press secretary na Status, we de fɔ tɔk bɔt Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis. Ɛn so fa frɔm wetin i dɔn de se, dɔn de highlight key achievement ɛn development dɛn we dɔn tek ples na tu sɛktɔ dɛn, we na di ɛdyukeshɔn ɛn health sɛktɔ. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm 98.1 FM. Insay tide edition of di program, wi de luk at President Bio in 5 years, ɛn insay di studio wi gɛt Yusuf Keke Thomas Sandy, na di presidential press secretary, ɛn also wi gɛt na di studio Thomas Dixon, a journalist and social commentator. Ɛn yu bin de lisin to Yusuf Keke Thomas Sandy. Wi kam to wi ɔda studio guest, Thomas Dixon. Thomas Dixon, yu dɔn lisin to Yusuf Keke Thomas Sandy de highlight sɔm of di areas dɛn we di gɔvmɛnt dɔn intervene sins dɛn elect dɛn in 2018. Ɛn wi luk at some of the policies and some of the stance of President Bio before he become president in 2018 in terms of reducing wastage or blocking the leakage. Na bin popular phrase dɛn insay in campaign, and also ensuring that he provide bread and butter, fight against corruption, reduce travel expenses. Lɛ wi luk at sɔm of di eria ya so we President Bio bin stand fɔ in 2018. Lɛ wi stat with the issue of improving the living condition of the ordinary Sierra Leoneans through the bread and butter. Thank you very much. First of all, a tink se Mr. Keke we na social development, economic development, we na di kwɛstyɔn we yu aks mi abawt, infrastructural development and political development. A si Mr. Keke Thomas tɔk a lot about social development, we na education and health. Coming to your question particularly, ɛn a si in a precursory remark, i tɔk abawt the economy briefly. I think the president promised fɔ bring inflation from double digits. If you look at in first, the maiden address to parliament, i se i de bring inflation from double digit in 2018, we na bin 14.6%. I de bring am to a single digit. Dat, a mɔs se, i nɔ ebul fɔ achiv am. Inflation is over 40% in Sierra Leone. Ɛn i also tɛl wi se, in terms of economic development, se i de increase domestic revenue mobilization. A want fɔ se na we di prɛsidɛnt kam into power in the first 3 months, i de gi wi analysis of revenue we dɛn generate, we dɛn mobilize. But after 3 months, they stop giving us analysis about this revenue. We don't know how. I also se i de tackle expenditure, ɛn in gɔvmɛnt nɔ de resort to bank borrowing. Ɛn ɔlso i de ridyus di ay domɛstik dɛt ɛn ɛkstanal domɛstik dɛt. There are many other fiscal policies dɛn we i tɔk abawt in terms of the economy and also monetary policy. In terms of monetary policy, i prɔmis fɔ lɛ wi gɛt an improved exchange rate, we i se dat go bi based on the diversification of the economy. If yu luk at di maiden address, yu go si am de clearly we i tɔk abawt dat. We yu luk am recently, di IMF pul a ripɔt abawt 25 poorest nations in the world. And if you look at that report, Sierra Leone is the second bottom poorest nation as to GDP per capita. Meaning, among the poor nations of the earth, Sierra Leone, wi na di sɛkɔn po neshɔn, we yu go se popolipo. Na wi na di sɛkɔn popolipo na di wɔl. We min di prɛsidɛnt, dis gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ rimuv Sierra Leoneans from poverty in 5 years. With regards to government expenditure, a de tɛl yu se gɔvmɛnt de ɛkspɛnd, stil de ɛkspɛnd mɔ dan aw gɔvmɛnt de jɛnaret rɛvɛnyu. Bɔt wan go se that is due to the defense of government go always be say it's due to the employment of nurses, it's due to the employment of teachers. But what we know is that there are many offices we gɔvmɛnt dɔn kriet we de kɔnflikt di ɔda ɔfis. Sɔm ɔf dis ɔfis we nɔ nɛsisɛri at ɔl. Ɛn dis prɛsidɛnt in in manifɛsto bin ɔlso tɔk abawt the excessive traveling of the former president, we ɔlso gɛt an economic impact, gɛt an impact on the economy. Tɔk abawt di excessive traveling. But this president, I must say, has also traveled more, spending beyond 50 billion leones on traveling. We ɔlso de gɛt a kɔst ɔn wi ikɔnɔmi. If yu rid di annual unedited financial statement of the government of Sierra Leone, we kɔmɔt Sɛptɛmba 2022, yu go si sɔm ɔf dis analysis ɔf wetin dɛn dɔn gi to gɔvmɛnt, to the president, the office of the president in 2022 alone, which is above 20 billion for travel, overseas travel. In a country where you, the excuses we mi brɔda gi, they are redundant. They are redundant now. The COVID, the Russian-Ukraine war, individual kɔntri dɛn de fɛn sɔlyushɔn, individual sɔlyushɔn dan i de tagɛt pipul dɛn we de na gɔvmɛnt, and more especially pipul dɛn we klos to di prɛsidɛnsi. A case in point is the 2020 audit report we unveil se the office of the First Lady spɛn hugely without dɔkyumɛnt dɛn nɔ de. Wetin di Anti-Corruption Commission se? Dɛn se dɛn de go investigate frɔm 1930, frɔm Ernest Bai Koroma in wɛf. Oke. Instead of looking at the issue at hand, Thomas Dixon. Dɛn nɔ du am. So in terms of wastages, fɔ mi, Mista Keketuba, wetin de kam? In terms of wastages, fɔ mi, wi si las ia, ia bifo las ɔdit, wherein forgery of receipt in the office of the president was mentioned. Ɛn wi nɔ si ɛni akshɔn be taken. Wi nɔ si, lɛk, di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt, lɛk, yu no, sɔntɛm nɔto di prɛsidɛnt kin involve. Di prɛsidɛnt nɔ kin actually involve. Yu gɛt vote controller we de du. Bɔt wi nid fɔ si akshɔn. Udat go forge dis risit? Udat go aya pharmaceutical company fɔ go serve as traveling agency instead of looking for a qualified, certified traveling agency? In ɔl ɔf dis we yu nɔ si implementation. Thomas Dixon, in ɔl ɔf di tin dɛn we yu dɔn state, i totally de opposite ɔf wetin Keke bin earlier state. Yɛ. So fɔ dis 5 year down the line, is it that ɔl di tin dɛn we Keke dɔn pɔynt at se, I mean, dis administreshɔn dɔn du, ɛn wetin yu de si, is it that there has been a misplace of priority? In fairness, a go tɛl yu se dis gɔvmɛnt, in terms of economic policy, dɔn implement di single treasury account. Bɔt in ɔl ɔf di, whatever gɔvmɛnt de du, na fɔ mek shɔ se di livelihood and survival of people become easy. In fairness, economic challenge. A go tɛl yu se dɛn dɔn implement di single treasury account, which is good. Bɔt di kwɛstyɔn we mi brɔda aks na abawt wastages. Are wastages still, dɛn de occur? Dɛn de stil de occur. Yɛ, yu dɔn klia dat. A dɔn mɛnshɔn dat. Ɛn sɔm ɔf dis economic tins ya we wi de mɛnshɔn, i de impakt di po man nɛgativli. Yu si, fɔ ɛgzampul, wi dɔn gɛt infleshɔn dɔn rayz. Aypɛinfleshɔn na in wi gɛt so na wi kɔntri. The cost of bread and butter, the cost of rice, the cost of palm oil. Thomas Dixon, di Auditor General's office na lɛk di baria bitwin di pɔblik ɛn di pɔblik ɔfishals in terms of transparency and accountability. Ɛn yu mek mɛnshɔn of the suspension of the Auditor General. Dis gɛt ɛni impakt on transparency and accountability? I gɛt huge impact on transparency. That is why, for example, wi bin de skɔ bifo naw, 3 years ago, wi bin de skɔ 80% and above in the MCC scorecard in the fight against corruption. Wi ridyus abawt 4%. Why do you think wi ridyus abawt 4%? Bikɔs accountability institution, ɛn jɔs luk at, go rid di US human rights report we a mɛnshɔn. The story about Sierra Leone on corruption is terrible. Ivin di Auditor General in kes, dɛn mɛnshɔn am de that the Auditor General is being intimidated. She was removed. Ɔbzavas dɛn se dat aw dɛn rimuv am nɔto prɔpa we, na bikɔs ɔf i du satin tins we, i ɔdit satin instityushɔn we to di gɔvmɛnt i nɔ fɔ ɔdit. That is what observers said in the report. That report is available on US Human Rights Bureau. Yu go gɛt de, yu go si wetin dɛn rayt abawt Sierra Leone. So for me, first of all, a tink wi de spɛn excessively, sometimes unnecessarily. If yu de tɔk abawt COVID, dat COVID dɔn afɛkt wi ikɔnɔmi, a gri. COVID afɛkt wi ikɔnɔmi lɛk ɔl ɔda ikɔnɔmi. Russia-Ukraine wa afɛkt wi ikɔnɔmi lɛk ɔl ɔda ikɔnɔmis. Bɔt individual countries take individual action. For example, coming to your question about the least people, the basic, look at energy. It is in the period of COVID. Fɔ lɛ gɔvmɛnt empathize with the people and reduce the energy tariff, wi inkris ɛnaji tarif. Trade pipul dɛn we bin de top up 50,000 lion, ɛn yu gɛt 30,000 na yunit, na yu mita. Naw yu top up 50,000 lion, na 10 lion yu de gɛt. 10 yunit na in yu de gɛt. Da 10 yunit na fɔ few days. So i ɔlso dɔn afɛkt aw gɔvmɛnt fɔ go luk at the energy sector. In England, we yu mɛnshɔn, energy, government cut down on energy expenses hugely in the COVID period, so that i nɔ go afɛkt di leman. Coming to the internet, the, aw yu kɔl am, intanɛt we wi de browse and so on and so forth. Yu si usay gɔvmɛnt inkris tarif instead of bringing tariffs, ɛn wi nɔ gɛt ɛni nɔlɛj fɔ se ivin na di sub-region we COVID de, dɛn inkris tarif. Wi si usay BBC intavyu di NATCOM PRO, ɛn we i nɔ ebul fɔ difɛnd the increment in tariff. Thomas Dixon, wi de kam bak to yu. These are all things affecting Wi de kam bak to yu. Yusuf Keke Toma, wi de kam. Wi bin dɔn gɛt yu bayt. Yu bin dɔn gɛt yu bayt. Yɛs. Yu bin dɔn gɛt yu bayt. Yu bin dɔn gɛt yu bayt. Sins plɛnti tins dɛn de fɔ diskɔs, so wi de naro di program dɔŋ to di tins dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn se bifo ilɛkshɔn, we i bin se pipul fɔ vot fɔ am, i de chenj dɛn tins ya. Wan, na fɔ ensure se improve the living condition of the people through improved economy, reduce wastage or block the wastages, provide bread and butter, fight against corruption, reduce wastage by reducing travel expenses. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn in kes yu jɔs de tune in tide insay di program Good Morning Salone, Radio Democracy de luk at Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis, ɔn tins dɛn we i bin prɔmis di pipul dɛn se i de du ɛn aw i dɔn ensure fɔ impruv di kɔntri ɛn ɔlso di livin kɔndishɔn ɔf pipul dɛn na di kɔntri. Ɛn wit wi na di studio, wi gɛt tu jɛntulman dɛn, Yusuf Keke Thomas, na di prɛs sɛkritri na State House, ɛn ɔlso Thomas Dixon, soshal pɔlitikal kɔmɛntetɔ. Wi bin dɔn gɛt tu angul frɔm una. A min, Keke, yu bin dɔn aylayt sɔm ɔf di tins we gɔvmɛnt dɔn du. Yu dɔn ɔlso tɔk abawt di chalenj dɛn ɛn ɔda tins dɛn we yu se dɔn bi a blɔkej ɛn tins dɛn we yu se stil wit dɛn chalenj dɛn de, yet stil divɛlɔpmɛnt dɔn tek ples. Bɔt yu dɔn yɛri ɔlso frɔm Dixon. A min, una vyu dɛn total de in ɔpɔzit ɔf wetin yu de tɔk ɛn ɔlso ɔf wetin insɛf dɔn stet. Frɔm Dixon in pɔynt ɔf vyu as a press secretary ɛn ɔlso as sɔmbɔdi we yusɛf de pat ɔf di rɔnin ɔf di state of affairs, wetin yu go se in layn ɔf di tins dɛn we Dixon aylayt? I tɔk abawt wastages, excessive travel, di we aw una de andul kɔrɔpshɔn, una de pik ɔn past gɔvmɛnt wokman dɛn, inkris ɔn ɛnaji tarif ɛn ɔda wan dɛn we i se stil na chalenj we, akɔdin to am, dis dɔn mek mɔst ɔf dɛn tin ya de afɛkt di livin kɔndishɔn ɔf pipul, de bikɔm ad ɛvri de. Wɛl, i nɔ de in direct opposite bikɔs a dil wit tu difrɛn erias. Bɔt yu nɔ tɔk bɔt ɔl. Exactly. So a wan kam rispɔnd to wetin Dickson se. A go tek am one after the other. So Dickson tɔk bɔt prɛsidɛnt bin se fɔ ridyus frɔm double digit to single digit. A jɔs wan mek rɛfrɛns ɛn tɛl Dickson se in March 2021, wi ridyus di inflation to single digit, 8.95. March 2021, wi ridyus di inflation to single digit, 8.95%. In fact, in February of 2021, i bin de 10.85%. But by March, wi ridyus to 8.95%. So in the first place, President indeed, at some point, i dɔn ridyus di inflation to single digit. Naw, Dickson also tɔk bɔt domestic revenue. Se But dat bi sustainable? Nɔ, so na in mek a stat by giving a context. Ɛn di kɔntɛks we a gi, a tɛl yu se, throughout these 5 years, gɔvmɛnt achievement ɛn wetin wi dɔn du dɔn bi affected by two factors. Na in mek a gi da kɔntɛks de. And because of the COVID-19 and the war in Ukraine, i mek shɔ se dis unsustainable. A ivin tɛl yu se the head of the IMF tɛl yu se the effect of COVID-19 on the global economy na about 10 trillion US dollar. Di sem COVID dɔn mek yu Amɛrika dɛn inflation by 40 ia ay. So this is not only Salone. So a wan tek Dickson one after the other. So that's now for the single digit. Secondly, yu tɔk bɔt domestic revenue. We wi kam in as a government, wi mit domestic revenue by 2017, it was 12.3% of wi GDP. By 2018, we wi kam insay, wi muv am to 13.7% of wi GDP, we min se wi inkris domestic revenue. In fact, by 2019, wi inkris domestic revenue further by 14.8% of wi GDP. Again, because of COVID, we COVID apin, wetin apin? Wi gɛt a reversal. So we min se di revenue collection we wi mek in 2020, i ridyus to 13.8% of wi GDP. So fɔ mek yu se dat di COVID nɔ afɛkt yu economy ɔ natin, it is not correct, because these are the facts. I de gi yu systematically we wi kam insay, aw wi mit am, ɛn di improvement we wi de mek. Bɔt wi nɔ only stɔp de. Dickson also tɔk bɔt expenditure, wastage ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn de. So on public expenditure management, wetin apin? In 2017, wetin wi mit? Di expenditure bin de about 24% of wi GDP in 2017. We wi kam insay in 2018, wi ridyus am to 21.4% in 2019. But again, despite dis reduction we wi mek, bikɔs di COVID kam insay 2019, i mek wi gɛt a reversal. So dis de tɛl yu se ivin di COVID we apin, di expenditure because of COVID, it rose by 25.7% of GDP in 2020. These are facts and they are figures. So wetin dis de se? I de tɛl yu se, usay wi kam in 2018, di say we wi mit di kɔntri, wi bigin mek drastic improvement. But by 2019, 2020, once COVID kam insay, there was a problem. Dickson tɔk bɔt also excessive traveling. We yu kam, yu mit yu kɔntri international battered image. Yu mit in 2017, the IMF, because of fiscal indiscipline, because of rampant corruption, dɛn dɔn abandon wi kɔntri. The World Bank, the African Development Bank. What do you do? Yu nɔ gɛt fɔ sit na jɔs yu kɔntri naya. Yu gɛt fɔ engage. So a go gi yu an instance. Dickson se i kɔst about 50 billion leones, right? Ɔmɔs na 50 billion leones in dollars? Dat, for instance, probably go gi about 5 million, go gi about 500,000 US dollars, yeah? Wi go na America. Wi go engage the World Bank. Wi go engage di institutions dɛn we also de mek shɔ se dɛn sɔpɔt pipo education. Wetin dɛn du? They gave us over 50 million US dollars fɔ kam sɔpɔt wi education and also kam sɔpɔt wi budgetary support. Bɔt wi nɔ stɔp de, ol ɔn, kam. On the excessive travel we Dickson tɔk bɔt, wi go FOCAC na China. We wi go FOCAC, President engage the Chinese government. Na in dɛn prɔmis wi se dɛn go kam bil fɔ wi foreign academy. Wetin apin? Luk foreign academy. It is cost millions of US dollars. So essentially, wetin i min? I min se whatever mɔni President spɛn pan travel, it is far less by wetin wi dɔn achieve. Bɔt wi nɔ onli stɔp de. Suma. President went to Senegal. We i go Senegal, na in i go engage di Suma pipul dɛm. We i engage dɛm, as I talk to you now, wi gɛt a brand new airport we kɔst about 270 million US dollars. So i min se ivin if prɛsidɛnt spɛn $100,000 fɔ go, bɔt in return, wi dɔn gɛt $270 million as an infrastructure. So, but there's an interest payment. I mean, no matter what, Salon gɛt fɔ pe bak. So it's not like a total free or direct benefit of people, specifically on the Suma project on the airport. So it's zero debt. I nɔ gɛt no debt on Sierra Leone. No, but whatever the, I mean, airport is generating right now, it's not coming back to Sierra Leone. Yɛs, bɔt wetin prɛsidɛnt bin de se was, wi nɔ de gɛt ɛni infrastructure we de put debt on Sierra Leone. Ɛn na dat i dɔn achiv. Bɔt wi nɔ onli stɔp de. Dickson also talk about. Quick one. No, I want to take Dickson one after the other. Quick one. Yes, it's not Dickson. It's not Dickson. It's about President Bio's achievements in 5 years. Now, wi also luk at di travel ɛn di wastage we President Bio bin se i de blɔk. Naw yu dɔn adrɛs di issue of the travel, ɛn dis na wan ɔf di areas dɛm we President Bio bin de criticize heavily, dat we i kam as prɛsidɛnt, i de ensure se i reduce travel expenses. Was it that at that moment, i nɔ tink se travel bin important? No, because the previous government was wasting a lot of money on travels. Bikɔs di travel nɔ bin de ad ɛni value to Salone. So a dɔn tɛl yu se wetin na evidence fɔ dat? Se di previous government travel nɔ bin de ad ɛnitin to di Wetin na, gi mi wan ɛgzampul ɔf infrastructural program we fɔma Prɛsidɛnt Koroma travel we go awt ɔf Salone, we i kam na Salone. Gi mi wan ɛgzampul. A nɔ wok na di last administration. No, no, gi mi wan ɛgzampul. Bɔt yu se ɛgzampul. Exactly. A nɔ wok na di las administration. So, bɔt if yu nɔ gɛt di fact, but I'm saying now, Keke Thomas and this was stand ɔ sɔntin we President Bio bin stand against. Travel. Se i de reduce travel expenses. But according to, like, statistics, i dɔn travel mɔ. Ɛn yu se na i very much important. A jɔs de se at that time, was he not aware that the previous administration sɛf maybe bin de travel fɔ ensure se dɛn kɛri sɔm ɔf dɛn development? Bɔt dɛn nɔ kɛri natin. That's the point a de mek. A go tɔk dat yu bin de. Bikɔs yu nɔ gɛt evidence fɔ sho mi. Mi dɔn sho yu evidence ɔf President in travel. Wetin i dɔn kɛri. Lɛ wi fokɔs on President Bio in 5 ia na ɔfis. Yu ɔndastand? Lɛ wi gɛt, if yu ebul pɔynt awt tangible tin dɛn we yu go se dis administration dɔn du. Ɛn frɔm wetin yu dɔn de se so fa, yu dɔn highlight so many tin dɛn we yu se na development. Bɔt Keke, we yu luk at Salone and the dynamics, the way of survival, infrastructural development, most tɛm pipul dɛn kin se, bɔt wi na tin fɔ it na wi want. Lɛ wi kɔmɔt na trit, wi kɔmɔt na do, wi ebul gɛt tin we wi de kɛr go na os fɔ lɛ wi ɛn wi famili go survive. So we Salone man de tɔk about the understanding of Salone man in mentality of development, na in survival fɔ di de. Ɛn we yu luk in da patikyula kɔntɛks, se na wan we pipul dɛn dɔn de se dɔn de bi a very key challenge. We yu luk at commodities, the availability of am and accessibility of am is so challenging. Wetin yu go se in line of that on economic living of people, the bread and butter issue? So, if yu kɔl pɔsin na Amɛrika naw ɛn aks am se, aw Amɛrika? I go se Amɛrika ad. If yu kɔl pɔsin na London naw naw naw, yu aks am se, e, aw London? I go se London ad. Yu tink se da comparison de necessary? No, di premise we a de le na di fakt se, wetin ɛva Salone de go tru, i nɔ unique to wi. Now, the question is not about hardship. Di kwɛstyɔn na bɔt aw wi gɔvmɛnt de rispɔnd to dis hardship. So a go gi yu ivin difrɛn scenarios dɛn. On the 20th of March, fo kɔntri na Africa, South Africa, Tunisia, Kenya, Nigeria, dɛn ɔl go na strit fɔ travul, fɔ protɛst fɔ wetin? High cost of living. Kenya is experiencing one of the worst economic situations. In fact, dɛn ɔlmost de rɔn awt ɔf dɔla, Kenya. Wetin Salone dɔn du? Wetin President Bio dɔn du fɔ rispɔnd to di economic hardship of citizen dɛn? Lɛ wi fɔgɛt bɔt di comparison of ɔda kɔntri. Wi no se there is a general or global economic challenge. Lɛ wi fokɔs on ya we di pipul in di, I mean, Sierra Leone. What has been done? So, 5 years in office. So a wan gi yu dɔŋ de naw. So at the height of we wi bin gɛt di COVID-19, wetin apin? Wi rializ se dat di most important tin we wi nid fɔ du na fɔ mek shɔ se wi gɛt availability of commodities. So for instance, on rice, bikɔs prɛsidɛnt no se rayz na wi staple food, wetin wi du? Wi mek shɔ se wi menten 0% on import duty and GST. So we min se dat de kɔst wi bɔt 1.455 trillion frɔm 2019 to 2020. Dis na mɔni fɔ kam to gɔvmɛnt. Bɔt wi nɔ onli stɔp de. Wi ɔlso mek shɔ se wi defer certain taxes dɛm. Ɛn ɔlso wi mek shɔ se wi ridyus taxes. So for instance, wi bin gɛt lɛk cement, import duty on cement. Wi ridyus am frɔm 20% to 10%. Yu gɛt na di current price of rice, bag of rice and cement right now? Yɛs, I will give you that. In fact, a go ivin go further than that. A ivin gi yu analysis of African countries ɛn aw dɛn relate. So naw, lɛ wi put am into context. Let's say, for instance, a bag of rice. A bag of rice in Benin costs about 41,250 CFA, we na di mɔni we dɛn de yuz, is the equivalent of $67. In Burkina Faso, a bag of 50 kilogram of rice costs about 21,000 dɛn CFA mɔni, $34. Cape Verde, a bag of rice costs 6,750 franc dɛn mɔni, $66. So kam to Salone. So in Salone, a bag of rice costs 600,000, about $30. So we min se, in all of West Africa, 50 kilo bag of rice is cheaper na Salone pas di ol ɔf West Africa, except for Liberia, we wi gɛt di sem tin. Bɔt wi nɔ stɔp de. Flour, lɛ wi go to flour. Flour, 50 kg of flour. In Nigeria, 50 kg of flour costs about 32,549 naira. That's about $71. In Salone, ɔmɔs i kɔst? About 800 leones, we na about $40. In Ghana, the Ghana cedis, a bag of flour costs about 950 Ghana cedis. That is about 77 US dollars. In Sierra Leone, it costs about 800 leones, $40. So i min se ivin flour cheaper na Salone pas Nigeria, pas Ghana, ɛn bɔku bɔku kɔntri dɛm. So dis na comparative analysis dɛm. So we yu se wetin prɛsidɛnt dɔn du, a bin wan analyze to yu wetin prɛsidɛnt dɔn du. Di 600,000 we yu gi as ɛgzampul fɔ bag rɛs na Salone, we yu luk at di minimum wage ɔf wokman, yu tink se commensurate fɔ lɛ survival bi izi? 600,000, dis na wetin yu gi. Bɔt if yu go rayt naw na di makit, dis prays de biyɔn dis, ɛn i dipɛn to di rɛs. Sɔm rɛs dɛn de sɛl am naw 640 ɔ 650. Dɛn luk at di minimum wage. Sincerely speaking, yu tink se dis in any way na izi we fɔ lɛ pipul dɛm survive na Salone? No, because the fact of the matter is, gɔvmɛnt, nɔ, yu dɔn aks di kwɛstyɔn. Gɔvmɛnt nɔ gɛt di kayn resources fɔ mek dɛn mek shɔ se dɛn go inkris ɔlman in salari. So i go mit di minimum wage. But even at that, wi dɔn inkris di minimum wage as of April to 800,000 leones. I dɔn reflective ɔ i jɔs de na dɔkyumɛnt? Yeah, but of course, frɔm April, bikɔs na so wi se. Bɔt dɛn a ɔlso wan tɛl yu wetin wi du, bikɔs sɔntɛm wi kin mɛmba se ivin in Liberia, Liberia dɛn bin de kyu fɔ rɛs. Dɛn bin gɛt shortage of rice. Na ya dɛn de kɔmɔt, dɛn kam tek rɛs, dɛn go kam Liberia, dɛn de kyu. But throughout this COVID, wan de, pipul dɛn nɔ kyu fɔ rɛs. But people dey get challenge for survive. It's hard for people out there, Keke. Things are expensive, commodities, basic things we pipul dɛn nid fɔ a de. Sapti, wetin a de tɛl yu se, it is hard for people all over the world. It is hard in Ghana. In fact, Ghana, the economy is so bad that dɛn gɛt fɔ go to IMF fɔ mek IMF gi dɛn bailout. So, bɔt wetin wi de se is, wetin gɔvmɛnt dɔn du fɔ cushion dɛn tin dɛn de. So for instance, the Munafa Fund. So quick one, Keke. I'll take you to a data, the last survey on food, access to food na Salone. Dis de se, according to an August 2022 Food Security Monitoring System analysis, 81% of Sierra Leoneans households were unable to meet their basic food and nutrition needs. 15% were severely food insecure and needed emergency food assistance. Yes. Dat na di las survey on food security or access to food na Salone. So di pɔynt we a de mek is food security is everywhere in the world, nɔto jɔs Salone. But then the question is, wetin wi de du fɔ mek shɔ se wi as a government, wi de tray fɔ invest in agriculture? So for instance, even on the self food sufficiency, wi dɔn improve, wi dɔn inkris on da wan de. How? Yu ɔndastand? Bikɔs wi mek shɔ se bay 2020, for instance, wi dɔn gro mɔ rɛs na di kɔntri. Bɔt ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya we de apin, the fact is, gɔvmɛnt dɔn gɛt specific targets dɛn we i de du fɔ pipul dɛn. So I will give, for instance, the Munafa Fund. The Munafa Fund dɔn sɔpɔt ova 6,000 pipul dɛn. I nɔ stɔp de. Wi du fɔ pipul dɛn cash transfers. Cash transfer bak dɔn sɔpɔt pipul dɛn bak across the country. So these are things dɛn we dɛn de gi to vulnerable pipul dɛn fɔ mek dɛn mek shɔ se dɛnsɛf ebul livelihood. So ivin salary increase, wi dɔn gi salary increase frɔm 2018 to 2022. Wi dɔn gi to civil servants dɛn, wi dɔn gi to security sector, wi dɔn gi to di ONS pipul dɛn, wi dɔn gi to teachers dɛn, bɔku bɔku pipul dɛn. So all of this put together, na tin dɛn we a fil se go ebul mek shɔ se pipul dɛn ebul survive as. In all of the policy initiative and other things we yu se gɔvmɛnt dɔn du fɔ cushion the hardship of pipul dɛn na di kɔntri, apart frɔm di Ukraine and Russia war and COVID-19, we yu dɔn so much emphasize on as rizin, as wan ɔf di chalenj dɛn, way yu tink se di pipul stil de kɔmplen ɛn aks fɔ mɔ? Bikɔs pipul gɛt, that is the nature of human beings, Sapti. Ivin we yu de ɔnda, if 98.1 de pe yu 500,000, yu gɛt fɔ aks fɔ mɔ because it's the nature of human being. Because everybody wants more. And that is not a problem. Because as a government, na yu responsibility fɔ mek shɔ se yu create the enabling environment. Bɔt wetin yu gɛt fɔ ɔndastand na di fakt se yu gɛt fɔ luk at wetin yu gɔvmɛnt dɔn du fɔ mek shɔ se pipul dɛn layf at least de tray fɔ impruv, mek wi gɛt di available environment, di structures dɛn put dɛn in ples. So we Dixon bin ivin tɔk bɔt tariffs ɛn ɛnitin dɛn de, a jɔs wan gi ɔlso wan smɔl statistics kwik. Dat if wi ɔndastand se wi as a government, wi ɔlso dɔn mek shɔ se wi de ivin gi subsidies to fuel na dis kɔntri. Wi de gi subsidies to EDSA, bikɔs yu gɛt fɔ rialayz se bɔku pipul dɛn de we de kɔnɛkt, dɛn nɔ de pe di tariff, dɛn nɔ de pe to EDSA, lɛk illegal connections dɛn we de. So gɔvmɛnt de spɛn huge amount of money, ivin fɔ subsidize di fuel, fɔ ɔlso subsidize di EDSA, fɔ di Karpower ɛn di CLSG. So ɔl dɛn tin dɛn de, gɔvmɛnt de du am, bɔt bikɔs na gɔvmɛnt, ɛn yu de gɛt di layt, ɛn yu de mek shɔ se di fuel de, yu de gɛt am, e available. It's about the reflection on the ordinary people. Sɔmbɔdi go bay 100,000, dɛn gi 15 units. So i nɔ de riflɛkt. That's the issue. Yɛs. We dɛn de highlight. So di chalenj we di sɛktɔ gɛt na di fakt se yu gɛt bɔku illegal connections. Yu gɛt pipul dɛn we de mek shɔ se dɛn nɔ de pe. So how do you provide light in the circumstance where, you understand, there are many people we gɛt illegal connections? So you can do two things. Wan, yu go afta di pipul we de du am illegally, but also look and see how, for instance, yu go ebul review around tariffs. Bɔt ivin wit dat, di tariff fɔ dɔn go higher than that, bɔt gɔvmɛnt de subsidize hugely. So I will give, for instance, the figure. Wi subsidize frɔm September 2022. Wi subsidize about 508.6 million new loans. We min se wi put mɔni pan EDSA fɔ provide layt fɔ di Karpower ɛn mek shɔ se pipul we de ɛnjɔy layt na Bo, na Kenema ɛn pat ɔf Freetown bak nɔ de sɔfa tumɔs. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi. Sapti, kwik wan. Yu kin bay top up, mita top up. Yɛs, bɔt a dɔn establish di fakt. A dɔn tɛl yu se yɛs. Yu kin bay. Yes, of course, the tariff is a concern, bɔt di kwɛstyɔn we yu de aks na di fakt se pipul dɛn we de du illegal connections, bikɔs gɔvmɛnt de subsidize this hugely, how do you pay fɔ dɛn tin dɛn de if, for instance, yu nɔ review di tariff? So dat we dɛn de pe, na dɛn de pul am to? Nɔ. Di pɔynt we a de mek is dat dɛn gɛt large constraint in terms of fuel. Fɔ mek dɛn put Karpower, ivin wit ɔl ɔf dɛn tariff dɛn de, i nɔ ivin inɔf. So we min se, lɛ wi se, for instance, if yu de pe 5 yunit, bikɔs gɔvmɛnt de subsidize to EDSA, da amawnt de fɔ dɔn go far above that. Bɔt bikɔs ɔf gɔvmɛnt intervention, i de mek shɔ se yu de pe lɛs dan wetin nɔmali yu fɔ pe. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. Wi de kam luk at ɔda eria dɛn ɔf Prɛsidɛnt Bio 5 years in office. If yu jɔs de jɔyn wi, di program na Good Morning Salone. Dat na di prɛs sɛkritri na State House, Yusuf Keke Thomas Sandy, ɛn ɔlso wi gɛt Thomas Dixon insay di program. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Tide insay di program, wi de luk at Prɛsidɛnt Bio in 5 years in office, tin dɛn we i dɔn achiv, success and challenges. Earlier, yu bin de lisin to Yusuf Keke Thomas Sandy, press secretary, bin de highlight some of the achievements dɛn ɛn challenges dɛn we gɔvmɛnt dɔn go tru for the past 5 years. Ɛn ɔlso insay di program, wi gɛt Thomas Dixon, i na journalist and social commentator. Ɛn Thomas Dixon, wi dɔn highlight ɛn dɔn discuss eria dɛn we Wi dɔn tɔk bɔt reducing wastages, wi dɔn tɔk bɔt di economy, wi dɔn tɔk bɔt di travel expenses, ɛn also, lɛ wi luk at di fight against corruption in the last 5 years. Aw yu kin diskrayb am? Thank you very much. A tink quickly, lɛ a jɔs go ova. A si mi brɔda de mek reference to the United States of America, we dɛn GDP per capita in London very high. Dɛn wi yon, a si ɔlso de mek reference to Ghana. Sierra Leone has the worst currency currently in the world, the most devalued currency in Africa. We are number 7 out of seven nations rated recently. Ɛn a si ɔlso de mɛnshɔn, i tɔk bɔt di 50 billion we a mɛnshɔn fɔ traveling. That 52.1 billion is just for 2 years, according to the annual unedited financial report of the Ministry of Finance. It's just for 2 years. Nɔto fɔ se na 5 years. So imajin if 2 years, 52.1 billion, ɔmɔs 5 years go de? Now coming to corruption. A tink, as a se, kɔrɔpshɔn, wi gɛt a we na Salon we wi ɔl bin gladi we di prɛsidɛnt bin se i de kam fɛt kɔrɔpshɔn. Bɔt as di fɛt de go, wi bigin si se di fayt agens kɔrɔpshɔn gɛt kɔlɔ. If pɔsin na grin, di fayt agens kɔrɔpshɔn, i nɔ de rich am. Yu gɛt instance ɔf dɛn situations? Yeah, there are instances where you know about the alleged $1 million involving former chief minister. Yes, you know about the rice at the Ministry of Basic Education involving now Minister of Labour, Alpha Timbo, over 40,000 bags of rice. You know about that. You know about the office of the First Lady recently in the audit report. Ɛn we yu go na di ɔdit ripɔt, dis ia ɔdit ripɔt, las ia ɔdit ripɔt, yu si plɛnti issues of corruption. Ɛn wetin wi de si, di ACC de du wetin mi go kɔl dɛn de whitewash di ripɔt. Dɛn go jɔs kam, dɛn pul wan ripɔt, dɛn se dis, wi dɔn sɛtul dis issue to this government agency. There is no transparency with it. A tink na ɔl ɔf dɛn tin de mek di United States Human Rights Bureau, Human Rights Report, tɔk se wi kɔrɔpshɔn, di fayt agens kɔrɔpshɔn na Sierra Leone is being fought biasly. Bɔt we yu luk at di indexes ɔ corruption results, Salon dɔn de pafɔm wɛl. I agree with you. On paper, Salon dɔn de pafɔm very well recently, in the Transparency International index. Sierra Leone perform very well. But the scores, I'm coming. Salon dɔn de du wɛl. The scores remain stagnated. Wi nɔ impruv in scores. Wi impruv in wi position and not in wi scores. I remain stagnated. And then in the MCC we yu mɛnshɔn, for the past 2 years before this recent report, wi de skɔ above 80%. But we just suddenly reduced to like 70 something percent, which I think se is a cause for concern. As a se, wi si usay dɛn dɔn arɛst pipul dɛn we na opposition leaders. Dɛn arɛst dɛn fɔ kɔrɔpshɔn, put dɛn na CID, the likes of Richard Konteh, the likes of Paulo Conteh, many other people. But when it comes to government-owned corruption, we dɛn de highlight, yu si di ACC nɔ de gɛt di kayn zest we i de gɛt fɔ fɛt opposition kɔrɔpshɔn ɔ kɔrɔpshɔn we dɛn bin du during the opposition. Kɔrɔpshɔn we yu want fɔ fɛt, i nɔ fɔ gɛt kɔlɔ. So Dickson, lɛ a tek kɔrɔpshɔn yɛstade ɛn kɔrɔpshɔn tide, dɛn ɔl de afɛkt di layman. So lɛ a tek So for example, we yu go na di recent audit report, yu gɛt an issue of 18 NGOs we dɛn de gi duty waivers we nɔ rɛjista wit gɔvmɛnt. 18 ghost NGOs. Yu go na di audit report ɛn di ACC nɔ kɔmɔt, nɔ luk at some of these issues. Dɛn nɔ luk at, there are issues we dɛn fɔ luk into. They've not been looking at it. The issue of the former basic education minister I tell you about, dɛn tɛl wi se bikɔs na trial by jury, dɛn nɔ go go bay da wan de. Bɔt naw wi dɔn gɛt nyu Attorney General. Dɛn nɔ ɛva go bak ɛn se, Mr. Attorney General, wi want fɔ gɛt dis trial, dis kes, wi want fɔ tray am by judge alone. Dɛn nɔ ɛva du dat. So, fɔ mi, a tink se in as much as wi de mek ɛfɔt fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, we have to be genuine. But we have to be genuine in fighting corruption, ɛn wi nɔ fɔ gi kɔrɔpshɔn kɔlɔ. Proponents of this government go tɛl yu se dɛn de on record fɔ suspend ɔ rimuv a government official we in nem mɛnshɔn na di pan-corruption kes, we na di then Minister of Finance, we bin de Minister of Agriculture. Dat na bikɔs ɔf di COI we in nem bin mɛnshɔn. Nɔto in wan dɛn rimuv. A tink dɛn ɔlso rimuv di secretary to the vice president, Fortune, we later on we dɛn apil ɛn win di kes, dɛn bring dɛn on board. So nɔto in wan. A tink these are issues we gud fɔ lɛ gɔvmɛnt du fɔ rimuv pipul dɛn we dɛn nem de na kɔrɔpshɔn ripɔt ɔ pipul dɛn we dɛn nem mɛnshɔn na kɔrɔpshɔn ripɔt fɔ we dɛn de investigate. It happened also in the case of Alpha Timbo. He was removed, and the former deputy minister, they were removed until after investigation. It is, even though di investigation pruv se dɛn fɔ chaj dɛn na kɔt, bɔt dɛn stil bring dɛn kam bak on board. So, in a sincere basis, yes, of judgment or ensuring se yu assess, in a sincere basis of assessment on this administration in 5 years, I mean, usay yu go ples dɛn in the fight against Wɛl, mi nɔ want. A bin de se mi kwɛstyɔn nɔ bin de go awt due to the mic prɔblɛm we wi de gɛt. So a bin de tray fɔ se. So Dixon, lɛk mi kɔlig de tray fɔ se, in putting or analyzing the government's position and achievement in the fight of corruption, usay yu kin put dɛn? Wɛl, a nɔ tink se a de in di rayt pozishɔn fɔ bigin fɔ gi maks to gɔvmɛnt. A tink dat lɛf wit di pipul dɛn. Wetin mi de du na fɔ put the cards on the table. Bɔt yu kin ebul mek yu pozishɔn fɔ lɛ di pipul dɛn si. Yu de analyze ɛn kɔmɛnt on difrɛn ishu dɛn. A dɔn tɛl yu se the fight against corruption is loop-sided. It is one-sided. Wi nɔ de si di sem kayn zest, di sem kayn zeal we ACC gɛt fɔ fɛt kɔrɔpshɔn in the former administration. Wi nɔ de si da kayn zeal fɔ fɛt dis kayn kɔrɔpshɔn in this administration. Rather, wi si usay kes de kam ɛn dɛn tɛl wi se dɛn de go investigate frɔm 1996. Ishu we gɛt fɔ du wit present day corruption. Yu se yu de kam go bak to 1996. Minin, yu nɔ want fɔ, and at the end of the day, yu jɔs mek recommendation we min se implicitly di pɔsin we invɔlv kɔrɔpt. Bɔt yu mek recommendation se dis na aw wi de go bay am, na so una fɔ go bay am. Wi si recently, bɔt dɛn ACC go tɛl yu se dɛn de luk fɔ precedent. Which precedent? Na yu de, if precedent, of the first lady. If precedent na di kɔt de sɛt am. Mi brɔda na lɔya. Na mi nɔto lɔya, bɔt dɛn gɛt wetin dɛn kɔl stare decisis, stand by past decision. Precedent na di kɔt, na in de sɛt am. So yu kin kɛr yu kes go ɛn yu go sɛt yu yon precedent. I nɔ min se past precedent de. Precedent nɔ de. Yu kin go ɛn sɛt yu yon precedent we ɔda pipul dɛn go stand by. Bɔt as a tɛl yu, the fight against corruption, di kayn zest, sɔm ɔf wi bin de sɔpɔt, wi de sɔpɔt di current Anti-Corruption Commission. We are happy supporting him in the fight. Bɔt we wi bigin fɔ si se di fayt is somehow biased, if yu arɛst dis man fɔ A, arɛst dis man fɔ di sem, Mr. B fɔ di sem tin. Bɔt yu nɔ go arɛst dis man, then when it comes to Mr. B, yu bigin fɔ tɛl wi bɔt pɔlisi. So that is my point. My point is, yes, we are on course in the fight against corruption, but corruption is being fought biasly. Oke, Thomas Dixon, kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Wi kam to Yusuf Keke Thomas ɛn di President Bio in government fight against corruption in the last 5 years. I mean, it's been the best that we've ever seen. I mean, the MCC, Sierra Leone dɔn pas di Control of Corruption Indicator for 5 consecutive years. Wetin dat de tɛl yu? Dis nɔto SLPP pipul dɛn de jɔj wi ɔ assess wi, no. These are people we yu luk at wetin di ACC dɔn du under the leadership of Francis Ben Kaifala. 5 consecutive years. When we come by 2017, it was 49%. We move it up, we go up to 83% in 2021, and we come back down to 79%. Now, it tells you se that we are making substantial progress. Bɔt wi nɔ only stɔp de. Apart from the MCC scorecard we dɔn gi, the Afrobarometer corruption prevalence, i dɔn drɔp drastically. Di Afrobarometer Corruption Perception Survey, sitizin sɛf sɛf sɛf, we dɛn de gi dɛn view about how this government or the ACC dɔn fɛt kɔrɔpshɔn, dɛn tɛl yu se i dɔn du a sterling work. Bɔt i nɔ stɔp de. Transparency International, a de quote ɔl da wan fɔ yu fɔ tɛl yu se These are independent pipul dɛn we de luk at di statistics, de luk at data, luk at di wok we dɛn de du. Bɔt mi brɔda na Thomas Dixon, na opinion i de gi. And this is a democracy. A democracy, ɛvribɔdi fɔ express in opinion. Bɔt mi de tɔk bɔt evidence and factual basis. I tɔk bɔt di audit report. Under this administration, the Commissioner of Anti-Corruption has been on record se na in na di only commissioner of ACC we dɔn mek shɔ se i not only dɔn investigate wetin de na di audit report, bɔt i dɔn prosecute ɛn i dɔn gɛt convictions on several occasions. What about the saying, it's on record. What about the saying that the fight against corruption colorize? And for instance, dɛn de pɔynt at se the fight is more on the opposition than the ruling officials. For the fight against corruption, yu kin gi references dɛn, how many government officials di ACC dɔn indict? Because the question is very simple. Under APC for 11 years, there be flagrant corruption bikɔs na dɛn mɔ kɔrɔpt. So this present administration. Nɔ, bɔt naw a de tɛl yu, nɔ, yu de aks mi kwɛstyɔn se, wetin mek di fight against corruption na mɔ APC? Bikɔs dɛn mɔ kɔrɔpt. Ɛn bikɔs dɛn mɔ kɔrɔpt, dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn bring dɛn wit evidence, dɛn kɛr dɛn to kɔt. So the question is, how many government officials this ACC dɔn indict fɔ sev di nem ɔf gɔvmɛnt frɔm colorized corruption fight? Yu nɔ jɔs indict pɔsin bikɔs yu fil se dis pɔsin na SLPP pɔsin ɔ na minista. No, that's not how indictment works. Indictment, yu gɛt fɔ gɛt evidence. And that evidence has to mek shɔ se i pas di threshold we mek shɔ se if dɛn kɛr yu go na kɔt, dɛn go fɛn yu guilty beyond reasonable doubt. Nɔ, a de kam. Nɔ, ol ɔn. Ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn. So if yu fil se ɛnibɔdi na dis gɔvmɛnt we kɔrɔpt, yu gɛt di evidence, kam go na Anti-Corruption Commission. So yu de se mek dɛn luk at di evidence ɛn mek dɛn chaj di pɔsin. Yu se corruption. But if it's under the government, wi mɛmba Dixon mek mention of the rice saga. Dis rice saga, nɔto se na pɔsin na APC na in tɔk am o. No. This was the president, President Bio. Na insɛf tɔk se, lɛ di Anti-Corruption Commission mek i investigate. So wetin pipul se yu gɛt whistleblower Dixon na nyuspepa we kam se, o, rice saga de. No. This was the president on his own volition we tɔk se dis rice biznɛs we dɔn kam so, mek ACC investigate. I nɔ stɔp de. The Minister of Information is on record. I dɔn kɛr go in staf fɔ mek ACC investigate wan ɔf in staf dɛn. So i de tɛl yu se we are proactive. Even in the fight against corruption, na wi se as a government, na wi de go tɔk se, oke, dis pɔsin na fɔ luk into am. Bɔt lɛk a se, yu nɔ jɔs de indict bikɔs yu wan indict. So, Keke, bikɔs we yu go na kɔt, dɛn gɛt fɔ luk at di evidence ɛn mek shɔ se i rich di threshold fɔ convict dis pɔsin. If yu nɔ rich di threshold fɔ convict dis pɔsin, why do you indict? So yu wan se in all of the issue of this administration in 5 years in fighting corruption, according to you, yu stat fɔ diskrayb am as the best, ɛn yu mek reference to the MCC scorecard and also Afrobarometer. Bɔt we yu go out there in the public, yu tɔk to majority pipul, dɛn view totally de on the opposite fɔ se it's like a one-sided something, jɔs lɛk wetin Dixon se. Way yu tink se if una de fɛt kɔrɔpshɔn genuinely, pipul gɛt a contrary view? Wetin na yu evidence fɔ sho se? Wi dɔn de du vox pop we pipul de ɔlwez de state the same thing. Yɛs, bɔt vox pop nɔ inɔf. Yu dɔn de yɛri pipul we dɔn de analyze the issue of corruption, we dɔn de host na ya, we de tray fɔ tɛl yu se, yɛs, dis administration de fɛt kɔrɔpshɔn, bɔt dɛn nɔ de du am genuinely or in a rational basis. Dɛn jɔs fokɔs wan say. Yɛs, bɔt so way yu tink se wit ɔl wetin una de du so, yet stil di view difrɛn frɔm wetin di ɔdinari pɔsin de tink? Bikɔs mebi dɛn pipul we una de tɔk to, dɛn gɛt dɛn yon prejudice. A de tɛl yu se di Afrobarometer Corruption Perception Survey of Citizens, dɛn biliv se di fight against corruption dɔn jomp. Bɔt dat na jɔs survey ɛn di reality na di grɔn totally difrɛn. Bɔt yu mek reference to vox pop. Mi tɛl yu bɔt survey. These are the same people. Bɔt dɛn pipul dɛn we yu de tɔk bɔt, di pɔynt we a de mek is, I think it is the same. Exactly. It is the same. Exactly. No, statement we di America, United States Human Rights on Corruption se. Ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn, Dixon. No, yu can't just pick. Dixon, wet, alaw am, lɛ i mek in pɔynt. So dɛn de bring yu kam in. Ol ɔn, Dixon. So di pɔynt we a de mek is that even from the citizens dɛn yon perspective, dɛn yon understanding of aw de fɛt, dat dɛn dɔn rate dis gɔvmɛnt ɛn dis ACC ɛn Francis Ben Kallah se, this has been the best we have ever seen since dɛn create the ACC because of the level of conviction. In fact, na ɔnda dis gɔvmɛnt, na di very first time wi mek a special division of the High Court. Okay. Just for corruption. This goes beyond just we are against corruption, bɔt i tɛl yu se we are putting in place structures fɔ mek shɔ se di kɔrɔpshɔn we wi de fɛt, People are speedily tried, they are convicted, ɛn mek shɔ se in circumstance usay dɛn gɛt fɔ gi mɔni bak, dɛn tek di mɔni bak na dɛn an. So many has been said on this administration in 5 years. On a general basis, yu tink se, I mean, di pɔblik, sitizin fɔ gi Prɛsidɛnt Bio a second chance ɛn renew dɛn vot, as in vot fɔ Prɛsidɛnt Bio egen? Of course, bikɔs sitizin dɛn want mɔ skuls, dɛn want mɔ pikin dɛn fɔ gɛt enrolled, dɛn want mɔ ɔspitals, mɔ health facilities, dɛn want mek wi fɛt di kɔrɔpshɔn, mek wi kɔntinyu fɔ fɛt am. Dɛn want mek shɔ se wi gɛt mɔ progressive legislations. A nɔ ivin tɔk bɔt di Gender Empowerment Act we wi mek. A nɔ ivin tɔk bɔt se wi dɔn repeal di seditious libel law. A nɔ tɔk bɔt se wi dɔn abolish death penalty. So sitizin dɛn want fɔ mek wi gɛt mɔ progressive legislations, access to energy. Dɛn want mɔ electricity, access to water. So with all that, fɔ mek dɛn access to water. Bɔt a jɔs want gi yu a scenario. Di scenario a want gi na dis. Yu na landlord. Yu gɛt yu os. Dis os we yu gɛt, yu bin gɛt a fɔs tenant. Dis tenant we i de na dis ples, i lɛf dis os in a very bad state. Di ruf bin pwɛl, bɔku bɔku tin dɛn bad. Heavy ren kam. I bigin distɔb smɔl, distrɔy di ruf. I nɔ stɔp de. Dɛn heavy briz bak kam, i bigin distɔb. All of a sudden, yu gɛt nyu tenant we dɔn kam insay, dɔn bigin mek dis tin fayn fayn wan te di os dɔn bigin tinap fayn. Dɛn dis ol tenant we dɔn pwɛl dis os bifo, dis tenant we lɛf dis os in a very bad state, bak kam tɛl yu se, "Landlord, duya gi mi dis os bak." Bɔt yu go gi am yu os egen? Yu nɔ go gi am. Bikɔs yu api wit dis nyu tenant. Bikɔs i du extremely well fɔ di os. I lɛf di os in a good state. So a tink se the people of this country, the sovereignty lies with them. Ɛn wi biliv se we dɛn luk at ɔl wi dɔn du, ɔl wi achievement, ɛn luk at President Bio se he's very genuine, not only in Sierra Leone, but also internationally. Wetin i dɔn du globally fɔ ɛdyukeshɔn ɛn ɔltin, dɛn go gi am anɔda chans fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ divɛlɔp dis kɔntri. Oke. Oke, thank you very much, Yusuf Keketoma Sandi, fɔ jɔyn wi insay di program tide. Wi tɔk bɔt plɛnti tin dɛn bɔt Prɛsidɛnt Bio in 5 years. Thomas Dixon, wi de rawnd ɔp di program kwik wan. In your role, give a general view on President Bio in 5 years. A tink se a go bi disingenuous if a de na ya ɛn tɔk se Prɛsidɛnt Bio nɔ du ɛnitin gud. A tink se there is improvement in the free education. A rifyuz fɔ put quality for the past 4 years. A de se free education. Why di quality nɔ de, in your own words? Wɛl, fɔ mi, wi nɔ si quality yet. Wi dɔn si di improvement. Wi dɔn si mɔ classrooms. Wi dɔn si mɔ enrollment in skul. Wi dɔn si usay di school feeding dɔn improve from 200,000 kids to 800,000 kids. I think that is good on his part. But also, more importantly, wi also de fail in the economy. Wi nɔ de gɛt am rayt. Wi si, wi nɔ no wetin apin to di bank gɔvna. Gɔvmɛnt nɔ tɛl wi yet wetin apin. Wi nɔ no if dɛn dɔn leave to retirement ɔ na sak dɛn sak am. Bɔt wi si usay wi nɔ de gɛt wi monetary policy rayt, ɛn wi fiscal policy dɛn are not seem working. Well, thank you very much, Thomas Dixon, fɔ we yu jɔyn wi insay di program. Na dis edition of the program, Good Morning Salone, go lɛf yu fɔ tide. Ɛn tide, if yu jɔs de jɔyn wi, wi bin de diskɔs bɔt Prɛsidɛnt Bio in 5 years in governance, ɛn wi bin gɛt Yusuf Keketoma Sandi, presidential press secretary na State House, and also Thomas Dixon, a social commentator and a journalist. Plɛnti tɛnki to wi producers dɛn, Alex Lawrence Koroma ɛn Michael Sambola, we produce di program, Clifford Walker, DJ Cliff fɔ in technical support, Usman in team fɔ mek una si wi layv na Facebook. So till then, Musa Kamara de se bye-bye. And Sapti Kallon de se, stay tuned to this frequency and goodbye.